Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob sau fuab cua, hnub no kuv Txwj Zeb Yaj kuv yuav rov qab los tawm ib qho lug rau peb noog koom ua kev lom zem ua si na. Kuv yuav tham li kws 15 nas this rau 20 nas this, cia kuv tham seb tham tau li cas yom. Kuv xav tas kuv tsis tham no tab sis ua cas tau li kws ib ob lub nyuag vas thiv lug no ces qheb sau fuab cua ces suav dlawg sib cav sib tshe thoob plawg qab ntuj. Ib tsoom phooj ywg, kuv yuav muab lug tham ua peb nyuam khawv na. Mas ib tsoom phooj ywg, kuv yuav lug tham khawv ib no, kuv yuav tham li no na, peb Moob peb tsis sawm zoo. Yog leej twg lug tawm sau fuab cua yog lug tham kev zoo, kev qhuab ntuag tej tub tej nyuam, qhuab ntuag lub neej kom txawj sib hlub txawj sib fwm sib ncoo, ces luag tsis saib li na. Luag tsis saib li, mas peb yeej nyam txuj kev phem. Yog leej twg lug tawm sau fuab cua lug sib cav sib tshe, lug tham qhov dlev qhov npua sib cav sib tshe, ces tug nuav tuab neeg caum sai heev. Yog vim li cas ib tsoom phooj ywg, peb ua neej rov qaab lawm na, peb ua neej rov qaab lawm. Peb lug coj li nuav ces suav dlawg cia li lug sawv cov xwm txheej lug thaab sib tshe sau fuab cua rau luag saib. Ib tsoom phooj ywg, peb ua li nuav peb lub neej moog puas txug qhov twg na? Peb txhob ua li lawm, ua li nuav ces peb tej me tub me nyuam yuav tau peb tug qauv no lug ua lub neej rau yaav peg suab. Mas peb yuav tsum lug tsim qhov zoo xwb. Has txug ntawm qhov kws kuv pib lub hauv paug tias kuv pib no na, nqai ib no na, nqai ob, nqai ob, peb txuj kev ntseeg ntawm peb leej tuab neeg tsis meej lawm na. Ces peb tug tswv coj peb moog rau txuj kev phem. Hnub no koj yuav moog has ib lu lug phem rau luag, yuav moog txeeb luag noj luag hnav, yuav moog txeeb luag ndlag tug lug ua yug tug, yuav siv nplooj sab phem yuav moog tua luag los yog koj tug tswv coj koj, koj txuj kev ntseeg coj koj na, koj txuj kev ntseeg ces nrug koj nyob 24 xuab moos. Koj txuj kev ntseeg coj koj ces koj txuj kev ntseeg qha koj moog ua, ces koj txuj kev ntseeg kav koj, koj tug ntsuj plig kev ntseeg ntawd kav koj ces coj koj moog ua. Ces koj txuj kev ntseeg ntawd yog nwg coj li cas ces nwg yuav muab koj lub sab tshoob ces koj yuav dlhau moog ib tug neeg zoo li ntawd. Ib tsoom phooj ywg, mej puas xav li kuv xav na? Kuv xav ntawm qhov no yog qhov tseeb. Ces peb Moob tam sim no peb moog poob rau txuj kev kws zoo li nuav lawm ces peb tsis muaj kev zaam txim pub rau leej twg li. Tsis tag li ntawd los peb tsis muaj kev ntshai rau leej twg li. Peb ua tsis muaj npam tsis muaj khaum, peb tsis paub tias yuav npam yuav khaum, ces yuav sab rau leej twg ces peb ua li kws peb lub sab npug npug hab peb ua li kws tug tswv coj peb kag, ces peb zaam tsis tau txim pub leej twg, peb ua tsis tau neeg tseeb na tsoom phooj ywg na. Ces peb has li tawm sau fuab cua ces lug zoo muaj ntau tab sis peb tsis has os, vim has lug zoo ces teb chaws tsis caum ces koj tsis tau nyaj ne, YouTube tsis nce ne. Ces moog tham cov lug sib cav sib tshe xwb koj tug YouTube has nce na ib tsoom phooj ywg. Ces cov nuav yog cov kws peb txuj kev ntseeg tsis meej na. Qhov ob kuv tham li nuav na. Qhov peb tuaj moog, ib tsoom phooj ywg, koj yuav moog tawm tham ib lu lug sau fuab cua, koj txawj pib ces txawj xaus na. Yog koj tsis txawj pib ces koj tsis txawj xaus. Yog vim li cas has li ntawd? Peb ua leej tuab neeg nyob luag tej laug tub tas peb cog paaj xwb, peb txhob cog xuv paug. Yog cog xuv paug ces chob ko taw xwb. Peb cog ncig vaj ncig tsev, peb cog paaj nroj maib zoo nkauj xwb ne. Muaj xuv paug peb tub muab lwg pov tseg ne, tub tsis cog xuv paug ne. Peb tawm sau fuab cua los tawm koj lub ntsej muag tawm kuv lub ntsej muag, peb yuav tsum lug cog paaj xwb os, peb txhob cog xuv paug os tsoom phooj ywg. Mas kuv yuav lug tham khawv lug nuav, kuv yuav lug tham rau peb tsoom Moob thoob plawg qab ntuj. Koj tawm sau fuab cua koj lug cog xuv paug, yog li cas koj lug has lug mob lug sab, lug tas has lug no twb ntsej twb muag, has lug noj nkaub tuav npe, noj npe tuav xeem, cov nuav yog koj lug has lug lug koj lug cog xuv paug na. Ces luag tej laug has tas rhu plob mob nqaj has lug mob sab, yog koj lug has noj lug nkaub tuav lug npe lawm, ces luag yuav tsum nrug koj tawm tsam. Yog koj has tsis raug kev tsis raug cai, luag tas fi nqaj fi no tau tsawg, fi xaiv fi lug tau ntau, Koj mus has rau sau fuab sau cua, koj mus has lug mob nqaj ces luag hnov thoob plaws qab ntuj lawm ces luag yuav tsum tawm tsam koj. Ces thaum ntawd ces yug dlaws tsis tau tsoom phooj ywg, yug dlaws tsis tau. Mas ib tsoom phooj ywg na, kuv yuav lug tham cov lug nuav, kuv xav le nuav na, peb yuav tsum nim no txawj pib kom txawj xaus. Txawm tas tsis txawj pib los kom txawj xaus no xav yom, txawj pib los kom txawj xaus, tsis txawj pib los kom txawj xaus. Ho yog tsis txawj pib tseem tsis txawj xaus hab no ces txug kawg ces nws kawg pes npa has. Mas txawj pib txawj xaus peb yuav tsum lug ua neeg zoo, has lug zoo, has lug qhuab qha tej quas puj miv nyuas, tej neeg tej tsaa, tej phooj tej ywg, kom muaj kev hum xeeb. Sib ntsib tom tej kab tej khw los kom suav dlawg zoo sab tas koj yog tus nuav kuv yog tus nuav, peb sib tuav teg npuaj xwb pwg mus nyob ib lub rooj noj mov haus dlej haus cawv ua ke, tuav ua kev zoo sab xwb. Peb txhob mus cog xuv paug tawm plaws sau fuab cua tes cog xuv paug mus sib ntsib tom tej kab tej khw ces koj tsis ua tug tsis pum kuv, kuv tsis pum koj, sib ntsib los koj saib kuv ib muag kuv saib koj ib muag, wb yog ob tug kws has lug sib tsoo sav, koj feej hlo kuv feej hlo xwb. Peb noj tsis tau ib tsum mov haus tsis tau ib khob cawv ua ke tsoom phooj ywg, le nuav tsis yog ib tug qauv zoo na. Nim no peb yuav tsum lug tsim txuj kev zoo. Ho txawj pib txawj xaus los yog, tsis txawj pib txawj xaus los yog na. Yog txawj pib txawj xaus tes lug tsim txuj kev zoo na. Tham lug twg tham txuj lug zoo, yuav tsum xaav nim yug xub ndlag tas luag ua rau kuv no puas mob kuv, luag has rau le nuav rau kuv no puas mob kuv, kuv yuav puas tau no tes yug muab xaav ntawm yug taag yug mam has rau luag na. Txawj pib txawj xaus tias yug xaav ntawm yug tus kheej. Tsis txawj pib tsis txawj xaus na, tsis txawj pib nqai lug tas tsis txawj pib tsis txawj xaus ces lu lug nuav ob lus na, ib lu lug tsis txawj pib los txawj xaus, ib lu lug txawj pib txawj xaus. Lu lug tsis txawj pib los kom txawj xaus no ces zoo li nuav na tsoom phooj ywg, tam sim no kuv saib sau fuab cua mas suav dlawg tsis txawj pib tsis txawj xaus. Yog vim li cas has li ntawd? Koj yuav has lug rau kuv los haj yam tsis saib kuv, kuv yuav has lug rau koj los haj yam tsis saib koj. Peb cov tub fuab tub cua sau fuab cua, peb lug saib cov YouTube ces ib txha ces mus saib lub hauv paug mam lug tham lub ntsis, ces zoo nkaus tham tau kuj nkaag pob ntseg hab. Ho ib txha ces tsis saib lub hauv paug li ces lug tham lub ntsis, ces cia li lug txav cai tas koj qhov yog kuv qhov yog, tsis nkaag pob ntseg na tsoom phooj ywg, vim peb tsis saib lub hauv paug. Mas tsis txawj pib kom txawj xaus yog vim li cas? Tsis txawj pib yog luag tas ib sib fuam ncauj nrawm, ntswg dlawm, ncauj ntau lug dlhau, yus txawm muab has tau saab rau luag lawm los yuav tau txu yus lub hwj chim. Thaum yus pum tau, thaum teb chaws no pum tau tas yus ua tsis yog lawm, yuav tsum txu yus lub hwj chim, yuav tsum lug muaj lu lug lug hoob qhuam lug nyoo yus lu lug ntawd tas ib sij huam kuv has tau li nuav lawm los zam lub txim na, es nyoo na, zam lub txim, koj zam lub txim pub kuv. Es yus muaj lug zoo yuav tsum coj lug has. Tab sis yog thaum yus muaj, luag has tas yus pum yus lub txim txhum, yus txu yus lub hwj chim lawm mas yuav tsum txu tag tag. Luag has tas yus yog tus neeg kws yus txu yus lub hwj chim lawm, yus pum yus txuj kev txhum lawm, es yus lug nyoo yus lu lug mas yuav tsum nyoo, luag has tas ti txha khuav ris rawv tshaab txhum, txhum saab twg los mob, thov koj zam lub txim pub kuv, kuv yeej tsis muaj kev tawm tsam koj, tab sis cas pem ib sij huam has tau lu lug li lawm, koj zam lub txim pub kuv. Mas yus yuav tsum nyoo has xa la phaj yus lub txim txhum yaam kws yus yog tus neeg nyoo lawm yuav tsum nyoo yaam kws lub sab dlawb paug los yaam kws nrug txuj kev txuj cai. Txhob has tas ib ke nyoo ib ke tawm tsam. Ua li nuav ces luag tus neeg kws yus has tau lus nyaav rau luag tsis zoo lub sab zam lub txim pub yus na tsoom phooj ywg na. Ho tus neeg kws luag has tas txawj pib, tsis txawj pib los tsis txawj xaus no tes yog tug kws zoo li nuav na. Thaum nwg has los nwg has mob mob luag, tab sis thaum kws teb chaws pum tas nwg qhov yog qhov tsis yog los nwg yuav nyom kuam yeej mus li ntag. Yuav nyom kuam yeej mus li ntag, yog tsis yog los yuav ua kuam yog ua kuam dlhau mus li ntag. Tus nuav tsis tau na tsoom phooj ywg na, tus nuav tsis tau, tus nuav tes koj tsis txu koj lub hwj chim. Tes koj tsis txawj pib ces koj tsis txawj xaus ces txug kawg ces muaj npa nham rau koj, koj lub koob lub npe puag. Yog koj tsis txawj pib tsis txawj xaus na tsoom phooj ywg na. Nqe peb kuv tham lus kawg li no na, kuv tham ntxiv nqe plaub. Nqe plaub kuv yuav tham kag lub ntsab na ib tsoom phooj ywg. Zam lub txim, mej zam lub txim pub kuv, kuv txawm tham tau zoo li cas los mej zam lub txim pub kuv. Kuv yuav tsis noj tus twg nkaub tsis tuav tus twg npe li. Tab sis peb Hmoob sib tshe thoob plaws qab ntuj, kis rau tod kis rau tod na ob hnub no na, kis txhua xeem Hmoob los yog na. Mas kuv pum li no na, peb txuj kev ntseeg tsis meej. Ib yam li kws peb tsis muab qhov koob pheej luag tas nam nkauj hnub sawv tuaj nruab nrab ntug coj lug taug. Kuv pum tas yog peb cov Hmoob no peb mus tu plaub, muaj ib rooj plaub rau peb tu tes, peb tu plaub tes plaub tsis tuag li os. Yog has lug li peb has na, peb cov tub sau fuab sau cua los ib txha, cov ncaj yeej ncaj ncaj tsis txawj tag na, thiab cov nkhaus nkhaus tsis txawj tag. Koj paab koj tog, kuv paab kuv tog, tsis muab qhov tseeb coj lug has li mas ib tsoom phooj ywg nyob sau fuab cua, kuv xav kom peb ua lub neej nuav rua peg suab. Txawm yog koj tug txhum los koj yuav tuaj paab koj tug ces koj tuaj paab thov xwb xav. Kuv tug txhum los kuv yuav tuaj paab kuv tug ces kuv tuaj paab thov xwb xav. Txhob tas tuaj paab tawm tsam na, es koj txuj cai tub txhum lawm, es koj tseem yuav tuaj tawm tsam hab. Luag has tas rua ncauj xwb ces luag tub pum koj lub qaa lawm na. Yog lub qhov quav yeej tais muaj quav na, ntxi ces quav tsw xwb na tus neeg txhum na, es yus pheej yuav mus tawm tsam tas yus qhov yog qhov yog. Ces yus tawm tsam luag tam tsis yeej, tawm tsam tsis yeej tes txawm yuav muab qhov ub qhov no lug lob kaum mob luag sab li no ces lub pag dlej koj yim kwm yim tub na ib tsoom phooj ywg. Peb ua leej tuab neeg lub pag dlej yog txuj cai na. Peb txuj cai yog leej twg txawj tham lug ces peb nyob sau ntug dlej xwb peb tsis nqes lub pag dlej os. Ho yog leej twg tsis txawj tham lug ces ob peb lus xwb tes peb nqes kag pag dlej tes tsis txawj tawm tes yim kwm yim tub na ib tsoom phooj ywg. Mas kuv nqe lug no kuv yuav lug tham kag qhov tseeb. Ob peb hnub no qheb kag Facebook, YouTube ces Hmoob sib tshe thoob plawg qab ntuj txhua xeem neeg lug sib tshe los yog na. Lub hauv paug kag yog ntawm Lauj Nplej Yob hab Loob Lauj hab Txhiaj Vwj Lauj puab muab Maiv Lauj Muag noj dlua ib teg nqe. Qhov no 99 percent pum tau has tas qhov no tsis yog, yeej tsis tseeb lawm, ua rau koj los yuav tsis tau, ua rau kuv los yuav tsis tau. Suav dlawg kuj tsis has tas yuav tsis yog hab. Txwv txij puab ua lawm nyaj puab yuav pum qhov yog hab, tab sis 99 percent pum tas qhov no yog siv tsis tau lawm. Ces suav dlawg lug muab qhov no has na, ces ib co, qhov no yog peb xeem Moob na, ib xeem yog Moob Lis, ib xeem yog Moob Lauj, ob xeem yog Moob Xyooj. Tab sis kuv muab qhov no coj lug tham, kuv muab qhov no coj lug tham kuv thaub me ntsis. Peb xeem Moob no tug khib tshaj plawg yog leej twg? Tug zoo tshaj plawg yog leej twg? Tug zoo pes kam ib nrab yog leej twg na? Kuv muab peb qhov no coj lug tham. Ces thaum suav dlawg lug sib tawm tsaam sau fuab cua ces nyag has tuaj nyag tog, ces suav dlawg tsis muab lub hauv paug coj lug saib, ces suav dlawg lug tham tom ntsis lug, ces peb lug muab cov lug no coj lug sib has sau fuab cua, yeej txav tsis tau txuj cai pub leej twg na tsoom phooj ywg na. Sau fuab cua tsis muaj ib lub rooj nom rooj tswv nyob qhov twg yuav txav tau ib rooj ncej xais pub koj pub kuv. Tsuas yog peb lug muab tham ua lug xaav rau tej me tub me nyuam chaw kawm xwb. Yeej muab tsis tau lug ib qho tseeb na. Kuv txawm tham kuv cov lug no los ua tsis tau lug tseeb os, tham rau peb noog ua kev xaav xwb. Leej twg xaav tas yog los ho muab coj lug ua kev xaav, leej twg xaav tas tsis yog los tso pov tseg na, tsis yuam li. Mas kuv muab coj lug tham na, peb tug tuab neeg ntawm kws tug zoo sab tshaj plawg, tug khib sab tshaj plawg, tug zoo sab nruab nrab pes kas yog leej twg? Tam sim no tug kws mob sab tshaj plawg yog Looj Lis na, Looj Lis yog tug mob sab tshaj plawg. Vim Looj Lis no, tug mob sab tshaj plawg tus no yog Looj Lis. Vim Looj Lis no nwg tau tuaj luag has tas qheb roog tuam ntsa, tuaj ua tshoob ua kug raws li kws puaj ca yawm ua tseg luag tas cob meej xeeb kum luag cob luag tug ntxhais rua yug lawm tag tag li. Luag zoo sab noj yug nqaj haus yug cawv, luag sau yug ib phaaj txag lawm tag tag, luag yeej muab luag tug ntxhais ntawd cob rua yug ua yug txij yug nkawm lawm tag tag li. Hnub no luag ca le muab nyag hlo muag kag noj kag ib tom nqe rau tom ntej yaam kws tsi saib yug los yog tsi saib cuab Moob Lis, tus mob sab tshaaj plawg tam sim no Looj Lis na. Looj Lis mas thaa mob sab, thaa khib sab, thaa chim sab, pw tsi tsaug zug. Tus no yog Looj Lis. Tus kws zoo sab tshaaj plawg yog leej twg? Tus zoo sab tshaaj plawg yog Loob Lauj na, yog Nplej Yob Lauj na. Tus no tus zoo sab tshaaj plawg Txhiaj Vwj Lauj, peb tug no peb tus zoo sab tshaaj plawg. Vim peb tug no yog le caag zoo sab? Noj ib teg nqe ntawm Looj Lis txaus txaus, sau ib phaaj txag txaus txaus, sau noj nqaj haus cawv txaus txaus. Hnub no yug tawm plawg ntawm tus vauv, hnub no yug tawm plawg ntawm tus vauv xub ndlag, yug muab muag kag ib teg noj kag ib teg. Yaam kws yug no noj dlawb dlawb li nplog has kis qhaum qhaum. Tus no yog tus zoo sab tshaaj plawg kag na, tus no zoo sab tshaaj plawg kag lub qaab ntuj tsi tau muaj dlua. Yug yog ib tug qauv kws zoo sab tshaaj plawg. Tus kws zoo sab nruab nraab yog leej twg? Tus no yog Tsev Moob Xyooj na. Tsev Moob Xyooj nws zoo sab ib nraab xwb os, zoo sab tsi taag. Nws zoo sab tsi taag na, yog vim le caag? Nws tuaj yuav Moob Lauj tus ntxhais, nws yeej tau tuaj nug Moob Lauj raws li kuv xaav xwb na. Peb txuj kev ua tshoob yus yeej moog yuav luag ib tug neeg, yus yeej nug tas ua le tus puj no, tus ntxhais no puas tau muaj luag tas muam phauj yawg laus los puj nyaj txiv kwj yij cuam tshuam los yog puas tau muaj luag tas no qhab cas los yog puas tau muaj txig muaj nkawm yaav tom ntej, puas tau nrauj mab tu hlua pluam, yus yeej tuaj nug luag txaus txaus. Tej zag cov Moob Lauj yeej tau has tas ub peb tus ntxhais no yeej nrauj quav yawg lawm, mab tu hlua pluam lawm, mej yuav los yeej tsis muaj xais muaj lug, peb yuav nreg ncej xais plaub ntug tag nrho, yog tseem muaj tom qaab peb nreg tag nrho vim peb tus ntxhais no peb yeej nrauj mab tu hlua pluam. Cov Moob Xyooj hais yuav na, raws li qhov no yog kuv txuj kev xaav xwb os. Peb moog yuav los peb yeej nug ib yaam na, txawm peb muaj ib tug ntxhais peb yuav qua los peb yuav tsum has lug lug pluam meej los has zoo sab yuav peb tus ntxhais. Mas cov Moob Xyooj yog cov zoo sab ib nrab. Yug yuav tau luag tus neeg lawm, yug ua tshoob npaum nkaus ib tug hluas nkauj them 8000 dollar li Nplej Yob Lauj has, li kws Txhiaj Vwj Lauj has, Nplej Yob Lauj ob tug has, sau 8000 dollar ua ib rooj tshoob, Moob Xyooj poob lawm, npaum nkaus ua ib tug nkauj xwb. Tab sis yuav tau tus nyab no moog yog vim le caag tseem muab lug dlua lug dlim rau sau fuab sau cua, tseem tas yog yuav puab tus quas puj, tseem tus quas yawg tseem nyob ntawd tsis tau nrauj, tseem muaj tswv tsaab tseem muaj quas yawg, tseem yog luag quas puj moog yuav luag tus quas puj. Ces cov Moob Xyooj tseem muaj ib qho kev nyuaj sab hab, qhov no yog zoo sab ib nrab xwb na, zoo sab tsis taag, zoo sab tsis taag. Ces dlhau qhov nuav na, dlhau qhov nuav kag ces tawm kag sau fuab cua lauj, ces Suav dlawg lug muab sib caav ces cov tuaj, cov kws muaj txheeb muaj ze rau Moob Lauj los has hlo tuaj Moob Lauj tog tas Moob Lauj ua yog. Cov kws muaj txheeb muaj ze rau Moob Xyooj los has hlo tas Moob Xyooj yog. Cov kws muaj txheeb muaj ze rau Moob Lis los has kag tas Moob Lis yog qhov yog. Tag nrho cov kws tsis muaj txheeb muaj ze, cov tuab neeg luam huv qab ntuj no ces 99 percent pum zoo tas Moob Lis qhov yog qhov yog. Vim yog Moob Lis tus nyab Moob Lauj cia li muab coj lug nyag moog no ces Suav dlawg lug caav lauj, lug caav nroo ntws sau fuab cua lauj. Ces ib txha na, lug tawm tsaam tsis yeej, lug koj lug paab koj pawg, kuv lug paab kuv paab. Ces lug tawm tsaam sau fuab cua ces lug tawm tsaam tsis yeej ces lug has lug, nim no kub lug ntaiv lauj, lug tas xaib haib paib xim lauj, lug has lug yaam kws tsis yog kev yog cai lauj, ces ncauj ntau ntswg dlhau lauj, ncauj nrawm lug dlawm lauj. Ces yug lug tawm tsaam tsis yeej luag, txuj cai tsis yeej luag ces yuav lug has qhov kws siv zug lauj, yuav lug has qhov kws nim no mob sab tuaj lauj, saib luag puas nyoo yug lauj no na. Ces peb ua leej tuab neeg nyob ib tsoom phooj ywg, yog koj has qhov yog lawm ces luag nyoo koj na, ho yog koj has qhov tsis yog ces luag yeej tsis nyoo koj na. Peb tas neej no suav dlawg ntse ib yam nkaus, tsis muaj ib tug ruam li na. Peb tas neej no suav dlawg ntse ib yam nkaus, txuj cai suav dlawg tuav rawv. Ces koj lug has qhov tsis yog ces luag yuav tsum tawm tsaam koj xwb. Mas nqaij no kuv yuav has rau nram tus neeg kws nws has lug tsis yog. Txawj pib li txawj xaus, tsis txawj pib tsis txawj xaus. Koj lug pib lug tsis yog ces koj tsis txawj pib ces koj tsis txawj xaus. Ces koj dlaws tsis tau koj qhov teeb meem hab, ces tam sim no suav dlawg muab sib caav nroo ntws thoob plaws qab ntuj. lus kis rau ob peb xeem Hmoob nrug huv, cov tub YouTube los sib tshe nywb pis nyeg cuag dlev sau huab cua ib tsoom phooj ywg. Ces yog mej tsis saib lub hauv paug es mej mus tham tom lub ntsis ces mej yuav tas tug nuav phem, tug nuav phem, tug nuav yeej khuai tshev tug ub tug nuav no, tab sis kuv xav kom mej txhob has li na, kuv hnov ib co tub YouTube mas has li ntawd na, tug nuav mas khuai tawm tsaam lawm, yeej khuai tshev tug ub tug nuav lawm, tug nuav mas yog tus neeg zoo lawm, tus neeg coj tog lawm, neeg zoo lawm, tsis tau khuai tshev tus twg lawm. Mas kuv suav dlawg txhob mus has lu lug no, mej has lu lug no, mej has tas yog no kuv tas tsis yog lawm. Peb yuav tsum saib lub hauv paug xwb, saib tug ntawd nws puas txawj pib xwb. Yog nws tsis txawj pib, nws pib tau qhov phem lawm ces nws tsis txawj xaus ces nws yuav tsum muaj npoo has xwb, yog nws txawj xaus nws mus thov txim ces nws tag txim xwb. Ho yog nws tsis txawj pib, nws tseem tsis txawj xaus, koj yog ib tug neeg sab tod koj tseem mus nrug nws pib hab tias koj tsis txawj xaus hab ces mej sib phim nkaus na tsoom phooj ywg. Mas raws li kuv pum ces cov tham sau huab cua lug muab Lauj Nplej Yob puab tus ntxhais no coj lug pib ces tam sim no suav dlawg sib tshe thoob plaws qab ntuj ces tsis txawj pib ces tsis txawj xaus. Tes teeb meem has tsis tag tes suav dlawg lug ces koj tseem lug has tuaj tug tod tog, kuv tseem has tuaj tug tod tog ces suav dlawg muab sib cav thoob plaws qab ntuj ces cov tub YouTube lug tawm tsaam los cov tub YouTube nws has lug has tsis muaj ib qho tseeb. Tsis saib lub hauv paug tseem mus tham lub ntsis hab xwb. Ces koj tseem has tas tus nuav has yog, tus nuav has yog no ces tus nuav has tsis yog no ces koj tsis saib lub hauv paug li os, koj cia li tas tus nuav khuai tawm tsaam teb chaws, tus nuav tsis khuai tawm tsaam teb chaws no xwb ces koj cov lug no na, yog tus tod thaum luag pib kag tuaj tas koj tas kuv tawm tsaam teb chaws tsis tawm tsaam, kuv khuai tawm tsaam teb chaws no ua li qhov lug no puas yog, koj sim saib qhov no saib yog li cas no koj yuav teb li cas lawm hab ib tsoom phooj ywg. Mas kuv xav kom yog peb yuav tham cov lug, leej twg yuav tham cov lug no yuav tsum lug saib lub hauv paug saib nws puas txawj pib. Yog txawj pib mas li txawj xaus, ho yog tsis txawj pib mas koj yog ib tug tub YouTube mas kuv xav kom koj txawj xaus koj mus pab xaus xwb, es koj txhob tsis txawj xaus ntxiv hab ces peb sib phim nkaus lawm na tsoom phooj ywg na, sib phim nkaus lawm ces peb qheb sau huab cua ces Hmoob sib tshe pawg lug cua dlev xwb ces peb txaj muag rau mab rau suav kawg nkaus li na. Mas kuv yog ib tug tub Hmoob hab, kuv lug tham rau peb kom peb yuav tsum paub txaj muag rau tej mab tej sua hab, peb txhob lug sib sib tawm tsaam sau huab cua lawm. Peb tawm tsaam tsis yog tas yuav tawm tsaam kom YouTube nce tau nyaj xwb lauj tsoom phooj ywg. Qhov nyaj nce ntawm tus YouTube xwb, nws puas ntxuav tau koj lub ntsej muag na? Peb lug sib tshe sau huab cua ntsej muag lu av tag, peb tau qhov nyaj lug noj twb ntsej muag lu av tag. Koj cov lug nyob sau huab cua nyob mus ib txhab ib txhis, koj tawm rooj plawg sau ntsej muag lu av tag, koj yuav ua caag ua neej ib tsoom phooj ywg? Mas peb txhob ua li na, peb nyaj txag ntxuav tsis tau peb lub ntsej muag lu av na. Mas peb yuav tsum lug tham lus zoo. Kuv xav kom tus luag tas tsis txawj pib los kom txawj xaus, koj txawm has tau lu lug, dlua lug dlim lug mob sab, txawm txheeb koj neeg koj tsaa, txawm txheeb rau koj, koj paab txuj cai mus tsis taug, koj ho tawm tsaam luag, koj ho has lug dlua lug dlim, has lug ntsim sab ntsim plawv rau luag lawm los koj tau txus koj lub hwj chim, koj tau mus quaj qw thov luag nyoo, koj tau mus nyoo koj lub txim ces luag yuav zaam txim pub koj. Ho cov tub YouTube lawv tsum saib kom tseeb, txhob mus has tas tus nuav khuai tawm tsaam, tus nuav tsis khuai tawm tsaam, tej tus nuav ces yeej tsis khuai tawm tsaam lawm ces tus nuav nyav ua nyuag ua thawj zag ces tus nuav yog tus yog, tus khuai tawm tsaam ces tus nuav yog tus tsis yog. Nws khuai tawm tsaam, lu lug nuav tsis yog, siv tsis tau tsoom phooj ywg na. Txawm yog zag twg thaum twg los koj yuav tsum saib lub hauv paug saib tus pib puas txawj pib xwb. Yog tus pib txawj pib lawm, tus xaus no tsis txawj xaus, tus xaus no yog tus neeg phem, nws lug tawm tsaam es nws tsis txawj xaus es kawg pes has yog li koj has na. Tab sis peb twb pum tau tas tus tsis txawj pib lawm na, es tus tom yuav ua caag txawj xaus na, es koj twb tsis txawj pib hab koj twb tsis txawj xaus hab ne, es luag yuav ua caag zaam tau txim pub koj na? Mas yug tsis txawj pib mas yuav tsum txawj xaus na, mas luag haj zaam txim pub yug tus neeg txhum na. Tus neeg txhum mas tsis txawj pib yuav tsum txawj xaus. Es koj yog ib tug tub YouTube na, koj yog ib tug tub YouTube, ib tug tub tuav kev ncaj nceeg na, mas koj yuav tsum saib lub hauv paug, mas koj yuav tsum txawj mus xaus hab na, koj tsum paab mus xaus na, es nws tsis txawj pib los koj tsum txawj xaus na. Es kom qhov npa nham no luj muaj miv, miv muaj tag mas has li yog qhov tseeb. Ho yog luag tsis txawj pib es koj cia li mus nrug luag xaus, koj tsis txawj xaus koj tseem mus nrug luag pib xwb no ces peb ua tsis tau ib tug qauv rau teb chaws na tsoom phooj ywg. Es kuv tham tsawg tsawg no xwb, kuv txawm tham ntau los yuav tham cov qub lug xwb, kuv tham tsawg tsawg no xwb, nyob zoo mej peb sib ntsib dlua na.